والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. نحن الآن وقفنا عند الباب السابع في تهذيب النفوس وتربيتها، وهو قانون الزهد. ما هو الزهد؟ سؤال. لو سألك يا طالب العلم إنسان ما معنى الزهد، ماذا تقول له؟ لا جواب، أريد جواب منكم. نعم. ترك الدنيا في قلبي. ترك الدنيا في قلبي. في قلبي أم من قلبي؟ من قلبي. في قلبي، عم حطها بقلبي معناتها. حول ولا قوة إلا بالله. هل يزهد في الدنيا وهو حطتها في قلبه؟ كيف بقى؟ مستحيل. ما هو الزهد؟ الزهد أن تستعمل الدنيا لا الدنيا تستعملك، أي أن تستعمل الدنيا كما تريد وفق ما أراد الله لك، لا هي أن تستعبدك وتستعملك فتلهيك عن ربك وعن مقاصد الدعوة الذي بعثت إليها في هذه الحياة. الله ما خلقنا إلا لشيء واحد، ما هو؟ بإقرار أنفسنا. ما أحد غصبنا على ذلك، حتى الله لم يغصبنا. سؤال وأجبنا عليه. ما هو السؤال؟ في عالم الأرواح، في عالم الأزل، قبل بعثنا إلى التكليف الدنيوي، ما هو السؤال؟ ألست بربكم؟ صح ولا لا؟ هذا السؤال ولا لا؟ ألست؟ هذا سأل الله الروح ولا الجسد؟ سؤال لكم. الله سأل أرواحنا أم أجسادنا؟ فإذا الجسد ليس له علاقة، لا تدخلوا الجسد في هالموضوع. العب بجسدك زي ما أنت عايز، بس الويل لك إذ أدخلت الجسد في أحكام قلبك وروحك. ضعت. فافهم. فإذا ما هو الزهد؟ استعمال الشيء لا الانشغال به. ما هو الزهد؟ أن تزهد بالشيء، لا أن تتركه، ولكن لا أن يدخل قلبك فيشغلك عن مقصودك، ومقصدك رضاء ربك. ولذلك ضمن لك الدنيا، وضمن لك الرزق، وضمن لك العقل، وضمن لك الله كل شيء. لم يبعثك في التكليف الدنيوي وهو بخيل عنك بشيء، إنما أنت التهيت عنه بما ضمنه لك. هذا دليل العقل ولا الجنون؟ أنا بدي أسألكم سؤال بسيط. إذا أنا ضامن لك أعطيك 100 جنيه مثال، مشان ما تنشغل بغداء أو إفطار، ورحت تبحث عن 100 جنيه مشان تاكل وتشرب، هذا عايز جنون ولا لا؟ واضح السؤال؟ أما نترجم بالملايو، ترجم يا محمد. أنا أعطيتك 100 تروح تاكل، تتغدى، تفطر، تتعشى، مع ذلك رحت تبحث كيف بدك تجيب 100 مشان تاكل. هذا عين العقل أم عين الجنون وإضاعة الوقت؟ ترجم. بسم الله الرحمن الرحيم. Contoh seseorang yang tidak otaknya itu. علي صوتك، أنا بدي أسمع. Contoh orang yang tidak percaya bahwasanya rezeki itu dari Allah Subhanahu wa taala, sama seperti orang yang nak makan, kita sudah siapkan makan atau kita sudah kasih uang yang cukup untuk beli makan, tapi dia buang uang itu, habis itu dia nak pergi cari uang sendiri. صح؟ واضح الكلام؟ الله ماذا قال؟ بنص قرآني قال وفي السماء رزقكم وما توعدون، لم يقل وفي الأرض رزقكم. دليل أنه مكتوب لك قبل مجيئك إلى الدنيا. ليه مشغول فيه وبتفكر فيه قبل ما تتخرج من الجامعة وقبل ما تلاقي وظيفة وتعال بقى؟
صح ولا لا؟ نعم. Dan فهم الكلام؟ أم نترجم؟ أنا أريد تفهموا، أنا ما أتكلم مشان كلام. ترجم. dan Allah Subhanahu wa taala pun dalam Al-Qur'annya mengatakan wa fis samaa'i rizqukum, ya, dan ya, Allah Subhanahu wa taala sudah menyiapkan rezeki kalian dari Allah, ya. Sebelum kalian ada, sebelum kita ada, sebelum kita diciptakan, bahkan Allah Subhanahu wa taala sudah menentukan rezeki manusia yang akan yang belum keluar. Tetapi kita sebagai manusia malah menyibukkan diri dan khawatir takut gak makan sebelum waktu sebelum selesai kuliah, sebelum datang waktunya kita sudah risau, wah takut besok Allah gak kasih makan. ومن هو المتكلم؟ الله. من وعد الله، مش واحد زميل مثلك مثله، أو أخوك أو أبوك أو عمك أو خالك أو أمك. الله. وعد الله وعد قطعي ما في تردد فيه. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فأنت مضمون لك رزقك وانشغلت بالرزق، علما أنه ما طلبه منك لا تقوم به. وما هي حق عبادته؟ ما حق العبادة؟ معرفته، وألا ينشغل قلبك عنه. فإذا انشغل قلبك عنه هل تكون محب ولا كذاب؟ أنا بحلف يمين والله العظيم كذاب، يمين مغلظ. ترجم. Dan ini yang bersumpah bersama hukum dan yang mengatakan ini bukan saudara kita, bukan teman kita, bukan orang tua, bukan hamba sama seperti kita yang lemah. Ini adalah janji dan omongan Allah Subhanahu wa taala, yang dimana omongan Allah Subhanahu wa taala itu sudah pasti. Dan kita akhirnya menyibuki diri dengan sesuatu yang tidak diminta, ya, yaitu cari rezeki atau tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya rezeki itu dari Allah, dan meninggalkan yang sesuatu yang diperintahkan kepada kita, yaitu menjadi seorang hamba, ya, sampai kepada marhalah ubudiyah. Kalau kita misalnya masih di dalam posisi seperti ini dan berani-beraninya mengaku cinta, di sini Syekh Yusuf mengatakan bahwasanya Syekh Yusuf bersumpah bahwasanya itu adalah dusta. Wallahul azim kadzdzab. ليس معناه ترك الأسباب، لا تفهم ذلك. دروس وتوظف واشتغل واعمل، ولكن لا تعلق قلبك بهذه الأشياء. علق قلبك بربك والاتكال على الله لا على الأسباب. هل فهمت وعقلت؟ هذا المقصود. Dan bukan berarti ketika kita percaya kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah yang memberi rezeki, bukannya meninggalkan asbab, bukan meninggalkan kerja, bukan meninggalkan kerja atau sebab-sebab yang menyampaikan rezeki kepada kita dari Allah, bukan meninggalkan itu, tetapi kita melakukan apa yang kita harus lakukan seperti kerja dan lain sebagainya. Sisanya itu Allah yang atur. Dapat rezeki, dapat banyak, dapat sedikit, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. لهذا القانون الزهد له قانونين: تنوير، نور الطريق الذي نريده، وتحرير النية في الأعمال. فهم؟ نعم. Dan di sini di posisi seperti ini kita harus melakukan dua hal, yaitu yang pertama adalah tanwir dan tahrir. Tanwir itu menerangi, dan tahrir itu membebaskan diri. البيان الأول من الله تنوير. قال تعالى: بقية الله خير لكم. بقية الله خير لكم، مش بقية الدنيا، لأن الدنيا ما باقية لكم وليه مشغولين فيها. هذا عين الجنون ولا لا؟ إذا شيء منه مضمون لك ليه تنشغل فيه؟ هل ده أنك عاقل ولا مجنون؟ إن كان مال أو عمر أو جمال أو عز أو ذل، ما في شيء ثابت، كله متغير، ليه مشغول فيه؟ نعم. Dan yang
Pertama, bagian tanwir, yang dimana baqiyatullah atau pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, mau itu dari bersifat akhlak dan anwar dan lain sebagainya, itu adalah sesuatu yang akan kekal bersama kita. Akhlak kita, ya, ma'rifat kita kepada Allah itu akan bersama kita selalu. Ya. سؤال: ما هي بقية الله؟ من منكم يعرف ما هي بقية الله؟ مش عارفين؟ سأطردكم من الجامعة. راجع له ولا لا؟ وطالع من الدنيا. تصور تغفل عما باقي لك وتنشغل بما هي ليست لك. هل هذا دليل جنون ولا لا؟ عقل ولا مجنونة؟ تفهم. نعم. Baqiyatullah di sini Syekh akan cakap yaitu adalah akhirat, yang dimana dia akan kekal bersama kita, ya, tetapi kita meninggalkan hal tersebut dan fokus kepada baqiyatud dunia, yaitu ya hal-hal yang diberikan oleh dunia, sedangkan hal-hal yang kita kejar di dalam dunia ini adalah hal-hal yang tidak akan bersama kita selamanya. Dia mau itu dari harta لذلك dan lain sebagainya. لذلك إن لم تزهد في الدنيا الدنية الحقيرة ماذا ستكون النتيجة؟ أنت الخسران، فأنت بعيد عن الآخرة الباقية العلية. فهل أنت عاقل أم مجنون؟ أجيبوني يا طلاب العلم الشرعي. نعم. Dan ketika kita tidak zuhud di dalam dunia ini dan terus mengejar dunia dan kita meninggalkan akhirat, ya, itu adalah apakah orang yang seperti itu, yang mengejar sesuatu, yang meninggalkan sesuatu yang kekal dan mengejar sesuatu yang sementara, itu apakah orang gila atau orang yang waras? ما معنى هذا الكلام؟ ضرب الله مثال فقال: اسمع مثال ربنا لنا في القرآن: إنما مثل الحياة الدنيا كما أنزلناه من السماء. صح ولا لا؟ فاختلط به نبات الأرض، اختلط بنبات الأرض فأصبح هشيما. أصبح الماء مخلوط في الماء وفي الدنيا، وهذه الدنيا غفلة تذروه الرياح تلعب فيه، الرياح تأخذ يمين وشمال. هل الماء ينزل محل ما يريد أم محل ما تأخذه الرياح شمال ويمين وشمال؟ وكان الله على كل شيء مقتدرا، والله قادر، وليه مشغول بما ليس بمقتدر عليه؟ فافهم هي الآية نص: إنما الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما، زبالة يعني كلنا، تذروه الرياح تلعب به الرياح يمين وشمال، وهكذا قلوب العباد تلعب بها الرياح. وكان الله على كل شيء مقتدرا. امتحان لك يا إنسان، يا من قلت له بلى لما سألك عن المحبة قلت نعم أنا أحببتك. يعني شوف يا كذاب ولا صادق. فإذا لا محبة دون امتحان، أليس كذلك؟ هل المحبة في الكلام ولا بالفعل؟ تفهم. نعم. Dan di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'annya pun memberikan contoh lagi, ya, memberikan contoh dengan air, ya, yang turun dari langit, habis itu menjadi jatuh kepada tanah, dan tanah itu keluar pohon atau keluar tumbuhan, dan tumbuhan itu dibawa angin kiri, dibawa angin kanan, sehingga dia rusak, sehingga dia bergoyang-goyang terus pergi kemanapun angin itu bawa. Ya, begitu juga dengan seorang hamba yang dimana dia sebenarnya tidak ada kuasa. سؤال: هذه الدنيا حقيقة ولا خيال؟ ها؟ الدنيا حقيقة ولا خيال؟ فتصور لما أنت مشغول بالخيال، هذا عين الجنون ولا لا؟ ترجم. Dan Syena memberikan pertanyaannya, dan pertanyaannya adalah apakah dunia ini sesuatu yang kekal atau yang hakiki atau sesuatu yang wahmi khayali, ya. Dan memang kalau memang khayali, kenapa kita selalu menyibuki diri mengejar, ya, yang bersifat khayal ini? اسمع ما يقول هذا المحب:
إنما هذه الحياة خيال، إنما هذه الحياة خيال. فالجهول، والجهول ضد العالم، يعني مجنون، جاهل. فالجهول، الجهول من يصطفيها، من يختارها. فمبارك عليك الدنيا اللي مشغول فيها يا مجنون. ما مضى فات، ما مضى فات ولا يأتي. والمؤمل غيب، إذا مأمل فيه لم يأتي بعد في علم الله. ولك الساعة التي أنت فيها فاصطفيها قبل فوات الأوان. نعم. Dan di sini ada pepatah kata yang dimana seorang alim mengatakan awal hayat sini. Ya. Sesungguhnya kehidupan ini seluruhnya kehidupan yang penuh dengan khayal, atau dunia ini adalah hal yang akan hilang, sesuatu yang khayal, ya. Dan maka orang yang bodoh itu adalah orang yang akan memilih khayal tersebut, ya. Dan ada lagi sebuah syair yang mengatakan, ya, bahwasanya yang telah lalu itu telah pergi, ya. Maksudnya jangan memikirkan yang telah lalu. Dan sesuatu yang akan datang nanti itu adalah sesuatu yang gaib. Ya, jangan memikirkan yang lalu, jangan memikirkan yang gaib. Tetapi kamu memiliki satu momen, satu detik, yaitu sekarang. Ya, fokuslah kepada sekarangmu itu. فافهم. تحرير خلو قلبك من المعصية. ما هي المعصية؟ مخالفة وعدك لربك. ألم تقر بمحبته وطاعته؟ فالمعصية خلاف ما أقررت، لذلك سميت معصية. والعصيان ضد الفعل، عدم الفعل. فإذا خلو قلبك من المعصية للمولى أحق بك أيها العاقل وأولى. فإذا عصيت فهذا عين الخسران والجنون. فافهم أيها المحب أو من تدعي المحبة. نعم. Dan yang kedua adalah tahrirnya, yang dimana Syaikh di sini katakan, ya, kosongnya hati daripada kemaksiatan. Dan maksiat di sini adalah, ya, ingat kepada selain Allah atau melupakan Allah Subhanahu wa taala. Ahaqqu bika ayyuhal aqil, itu lebih patut dan pantas dan seharusnya seperti itu, wahai orang yang berakal. طيب. معنى هذا الكلام أي فرغ قلبك من المعصية. ما هي المعصية؟ الانشغال بغير الله والاشتغال بها، ثم املؤها بطاعة مولاك كما أمر ووعدته بالموافقة والامتثال. أحق لك وأليق بالله سبحانه وتعالى الطاعة، أليق بطاعة مولاك. الله ليس بحاجة إلى طاعتك، الطاعة لك ليس له، لأن قلبك موضع نظر الرب. فهل تريد أن ينظر الرب إلى قلب غافل؟ إذا نظر الرب إلى قلب غافل هل يرضى أم يغضب؟ فافهم. إذا محبوبتك أو محبوبك نظر إلى قلبك وأنت غافل عنه، هل يكون مسرور أم غضبان؟ فكيف ربك؟ فافهم. طيب، وهو محل الطاعة أو المعصية. فنظر الرب بقلبك، قلبك مكان الطاعة أو المعصية. فإن غفل عن ربه معصية، وإن حضر مع ربه فطاعة. فافهم. تفضل. Yang syarah daripada hal tersebut, jumlah tersebut tadi, ya, kosongkanlah hatimu daripada kotoran-kotoran maksiat, ya, dan isi hatimu dengan cahaya-cahaya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika hati itu diisi dengan cahaya taat, itu adalah hati yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala ketika melihat
hati seorang hamba dan ternyata hati itu penuh dengan ghaflah, ya, di situ Allah Subhanahu wa taala akan murka. تنوير 3. لو لم يكن من خبث الدنيا لو لم يكن من خبث الدنيا شو إلا أن حلالها حساب حلالها حساب وحرامها عقاب لكفى امتحان لك أيها المجنون فافهم لكفى ذلك عبرة فاعتبروا يا أولي الألباب أولي العقول فافهم فأنت في غرفة الامتحان يا زكي ليس في حديقة نزهة. نعم ما فهمتش يا سيدي. نعم ما فهمتش العبارة. كم تدفع؟ كل شيء مجانا. طيب إن كانت الدنيا معصيتها والعياذ بالله الدنيا لو لم تكن فيها إلا خبثها أي غفلتك عن ربك إلا أن حلالها حساب ما أحله الله تستعمله ولكن حيحاسبك عليه حتستعمله صح ولا غلط. طيب وحرامها عقاب وبعدها بتتعلق بالدنيا ولي عليها الامتحان وحرامها عقاب لكفى ذلك عبرة فاعتبروا يا أولي الألباب يا أولي العقول. فأنت في الدنيا في غرفة الامتحان ولا أعتقد واحد بيكون وهو في غرفة الامتحان يوم عرسه بيكون. ها أسأل سؤال إذا واحد دخل غرفة الامتحان فرحان كيوم يوم فرحه مستحيل بده يطلع يا رب سلم بس صح ولا لا؟ نعم نعم. Di dalam jumlah ini, di dalam ibarah ini yang dimana dia Syekhna mengatakan bahwasannya dunia ini semuanya itu penuh dengan ujian, ya, mau itu halalnya mau itu haramnya, karena halalnya itu adalah sesuatu yang kau nanti akan diminta dihisab, ya, dipertanggungjawabkan, di mana halalnya dipakai dan lain sebagainya, dan juga haramnya ketika dilakukan mendapatkan iqab atau siksaan atau balasan, ya. Maka dunia ini sebenarnya halalnya dan haramnya semuanya ini tempat ujian. هذا الكلام الذي قلته الآن لابن اللبان. ومن هو ابن اللبان؟ من التابعين الذي عاصروا السلف والخلف في آخر عصر التابعين. عاش في عصري السلف والخلف وهذه هي الدنيا بكل ما فيها أيها المشغول بها. هذه الدنيا وسمى ربنا دنيا من الدناءة والحقارة وأنت انشغلت فيها. نسأل الله السلامة من دائها والمعونة على دوائها. آمين ya. اللهم آمين. نعم. Ibarah ini diriwayatkan dari Ibnu Labban yang dimana beliau hidup, dia adalah seorang yang hidup di era salaf dan di akhir hayatnya pun sempat menyaksikan era orang khalaf, ya. Dan di sini dia mengatakan bahwasanya dunia dengan seluruhnya ini adalah ujian, ya. Semoga Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada ujian tersebut. أنا أسألكم سؤال. إذا مررتم في شارع ورأيتم اثنين يتشاجرون ويتقاتلون تفقوا تتفرجوا ولا بتمشوا بسرعة حتى لا يصيبكم أذاه أحدهما؟ ما الجواب؟ سهل. Misalnya ya ketika kita lagi jalan kita tengok ada banyak ada dua kelompok orang yang tengah bergaduh, saling memukul, saling menyakiti, ya. Apa yang kita lakukan ketika melihat kondisi seperti itu? Apakah kita tonton hal tersebut atau kita berusaha untuk menjauh
agar tidak ikut campur, tidak kena pukul, tidak tersakiti oleh dua kelompok yang tengah begaduh ini. ما هو عين الجنون؟ أنك تنشغل بما ليس لك وبالنتيجة ما حتاخذ شيء سوى الهم والحساب والعذاب. فهذا عقل ولا جنون؟ نعم. Hanya orang gila yang akan menonton hal tersebut dan bahkan ikut campur, di mana dia sebenarnya bukan bagian daripada urusan dua kelompok tersebut, dan orang yang waras atau orang yang sehat dia akan jauh dan meninggalkan hal tersebut. لذلك التحرير الفارغ من شغلها الذي فرغ نفسه من الانشغال في الدنيا يا قوم لا يحترق بنارها، لا يحترق بعذاب الدنيا ومصائبها. شعلها في ذلك اليوم، لأن الدنيا النار تطلع شعل، والشعل بتضر وبتحرق، فابتعد عن الدنيا كي لا تحرق نفسك. فافهم. نعم. Maka di sini pepatah kata yang di mana dia mengatakan al-farighu, ya orang yang mengosongi dirinya atau membiarkan dirinya tidak menyibuki dirinya dengan hal-hal di dunia ini, dia adalah orang yang tidak akan dibakar di dalam hari kiamat atau di api neraka nanti. ما معنى هذا الكلام؟ معناه أي أن الذي فرغ قلبه ونفسه من الاشتغال بهذه الدنيا، شغل جسده فيها أوكي، بس قلبك لا تشغله بالدنيا، هو الذي حمى نفسه من الاحتراق بنار حبها وتعبها وشقائها، تعلقها في الدنيا ونار العذاب عنها في الآخرة. حمى نفسه من عذاب الدنيا والسؤال يوم القيامة عن عمله. ففهم. Maka syarahnya di sini adalah ada orang ketika ya meninggalkan dunia ini ya, dan tidak ikut campur dengan dunia ini ya, dengan akal dan hatinya ya, bukan dengan jasadnya tetap ada dalam dunia ini bekerja dan lain sebagainya, tetapi hatinya dan otaknya itu tidak berta'alluq kepada dunia ini. Dia sesungguhnya dia adalah orang yang telah menjaga dirinya dari api neraka di hari kiamat nanti. سؤال: ترك الشر والزهد في الشر نعمة أم نقمة؟ سؤال. أن تزهد بالشر نعمة أم نقمة؟ ترجم. Zuhud atau meninggalkan sesuatu yang buruk ya, dan ya zuhud atau meninggalkan sesuatu yang buruk itu adalah sebuah kenikmatan atau bukan? وهو حكم واجب في الإسلام لأنه محرم، الشر محرم، وترك الحرام طاعة لله. نعم. Dan bahkan meninggalkan sesuatu yang buruk yang menyakiti diri kita atau mencelakai kita itu adalah sesuatu yang wajib di dalam agama kita. طيب. فإذا الزهد في الشر واجب في المحرمات، واضح؟ نعم. طيب. ومندوب في الكثير من المباحات، تركها أولى، ابتعد عن الشر ونيله. وفي أحكام الحقيقة هذا أحكام الفقه، أما أحكام الذوق الإلهي لله عز وجل والمحبة لله عز وجل عند أهل الطريقة واجب في الجميع. الزهد في كل شيء في الدنيا أمر واجب لا فصل بينهما، لأن لا حماية لك إلا بزهدك في الدنيا، أي عدم الانشغال بها. فقل نعم يا مطيع، نعم، فازهد في الدنيا وقل نعم يا مطيع، وإلا ستكون عاصي إن لم تكن مطيع. فافهم. نعم. Maka meninggalkan sesuatu yang buruk atau meninggalkan sesuatu yang haram itu wajib ya, dan meninggalkan sesuatu yang menyakiti kita tetapi dia hukumnya mubah itu mandub, lebih baik dilakukan menjauh hal-hal yang syubhat dan lain sebagainya. Itu di dalam hukum-hukum fikih ya. Adapun di dalam hukum-hukum atau di dalam azwaq para arifin, mereka mengatakan ya bukan hanya zuhud kepada masalah haram dan makruh dan lain sebagainya, tapi apapun yang menjauhkan mereka dari Allah Subhanahu wa taala mereka tinggalkan. Maka pahami wahai orang yang akan taat.
لذلك الزهد فريضة فيما حرمه الله تعالى، وهذا ميزان شرعي دقيق يجب التنبيه إليه والانتباه إليه ولو الكلمة قبل أن تتكلم أو تسمع، هل هذا مباح أو غير مباح؟ لا تنصت إلى ما لم يحكم الشرع به، لأن ميزان القوم أي أهل الله هو القرآن والسنة. ميزانك يا محب لله ورسوله كتاب الله وسنة نبيه، والشرع الشريف هو الذي حكم في هذا. ولذلك نبه الشرع أن لا تنشغل بالدنيا عن ربك وازهد فيها. نعم. Ya, syarah daripada perkataan tadi ya, bahwasanya zuhud itu adalah zuhud terhadap atau menjauhi hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah sebuah kewajiban kepada semua orang muslim ya, dan semuanya itu, semua hal-hal ini yaitu dari perintah daripada menjauhi hal-hal yang haram itu semuanya ada di dalam Quran dan Sunnah. Ya, ada takarannya, ada ilmunya, ada perintahnya di dalam Al-Quran wa Sunnah. Dan Al-Quran wa Sunnah pun adalah mizanul qaumi atau alat takaran untuk al-qaum. Al-qaum di sini adalah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. ولذلك الشرع لما جعل لك مباحات ومندوبات في الشرع بالمباحات من باب التربية لا من باب الأحكام، فلا تنط وتاخذ مسببات لتفعل بالمباحات لتقع في المحرمات بعدين. من باب التربية وعدم التعلق بالعادات والتقاليد، وهذا لكم خصوصا. عندكم في جنوب شرق آسيا مستحكم كثير من العادات والتقاليد ليس للإسلام بها صلة لا من قريب ولا من بعيد. تفهم؟ نعم. Ya, dan ya ketika tasawuf atau misalnya al-qaum itu melarang atau bilang bahwasanya sesuatu yang mubah itu haram, itu sebenarnya dari itu adalah bagian daripada tarbiyah ya. Karena orang biasanya ketika istihtar atau biasanya dia Allah ini mubah nggak apa-apa, dia berlebihan di dalam hal yang mubah dan tidak mendidik dirinya, dia nanti akan jatuh kepada yang haram ya. Maka tinggalkanlah yang mubah itu untuk tarbiyah, bukannya secara hukum fikih, apalagi hal-hal yang bersifat adat-adat dan budaya-budaya kita sebagai orang Nusantara, karena kita banyak mengikuti budaya-budaya dan adat-adat dan takalid-takalid yang ada di dalam negeri-negeri kita ya, tetapi sebenarnya budaya itu tidak ada hubungannya sama sekali dengan agama. من هذه التقاليد عندكم وننبه عليه ونبهنا كثير وسنظل ننبه على الأمر الشرعي هو عدم زواج الفتاة أو الشاب دون رأيهما ودون قرارهما هما، لا رأي الأم والأب أو العشيرة أو العائلة أو الأعراض. هذه واحدة. تفهم. Dan salah satu budaya yang sering Syekhna ingatkan kepada kita sebagai orang Nusantara, yaitu pernikahan itu harusnya terjadi dengan keputusan seorang laki-laki dan seorang perempuan ya, bukan keputusan keluarga besarnya, orang tuanya atau klannya dan lain sebagainya. بزوجوها اليوم تطلق بكره، بزوجوه اليوم بتطلق بكره. شو الكلام؟ Akhirnya anak dipaksakan nikah tanpa persetujuannya, nanti besoknya dia sudah minta cerai. وضربنا مثلا قائما فعل النبي صلى الله عليه وسلم ذاته. سيدنا علي وستنا فاطمة ارتبوا كلاهما في حضن النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن عمها وتعرفه ويعرفها، ومع ذلك لما جاء يخطبها لم يزوجها النبي قبل أن يسألها ويأخذ موافقتها ورضاها. لذلك الزواج يقوم بقاعدتين، ما هو الطلب والقبول، وإلا يكون العقد فاسد. فافهم. فليس رأي للأب ولا الأم في هذا الموضوع، الرأي لصاحب القرار من يتزوج. نعم. Dan bahkan ini adalah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dimana ya ketika
Sayyidah Fatimah menikah dengan Sayyidina Ali, ya, padahal mereka dua orang yang saling kenal dan saling mengetahui bahwasanya ini baik dan ini baik, ya. Tetapi ketika Sayyidina Ali itu melamar, Rasulullah tidak melakukan, hal pertama yang Rasulullah lakukan adalah bertanya dulu kepada Sayyidah Fatimah, bukan karena udah pasti saling kenal, pasti suka dan lain sebagainya. Itu adalah sesuatu yang tidak dilakukan oleh Rasulullah SAW. أما عند أهل التحقيق وأهل التصديق والصدق مع الله عز وجل والصادقين فهو زهد واجب في كل ما عدا الله، عدم انشغال قلبك بغير ربك، هذا مفهوم المحبة، فافهم. Dan adapun ya tadi kalau di masalah fikih kan ada yang mubah, ada yang haram, ada yang harus ditinggalkan, ada yang boleh. Tetapi kalau menurut ahlillah, ya ahli tahqiq, ya, mereka mengatakan bahwasanya apapun yang membuat mereka jauh daripada Allah Subhanahu wa taala itu mereka tinggalkan. قال تعالى من باب فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه فافهم. Dan hal tersebut didukung oleh hadis bahwasanya ya barang siapa yang meninggalkan hal-hal yang syubhat, maka dia telah menyelamatkan agamanya dan menyelamatkan dirinya. لذلك أهل الطاعات لا يسعهم إلا الامتثال لأمر الله أمرا ونهيا. Dan ahli taat ya selalu mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala dan mengikuti larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. تحرير 6 تحرير تعطيل جيد دنيا أي الدنيا وما فيها للعبد الزاهد السالك إلى ربه أعظم عند الله من حلي الراغب بمن؟ العفيف المالك. فإذا ازهد في الدنيا أكثر من طمعك بما يعطيك ربك، فعين العطاء هو الامتثال لأمر الله. نعم. حلي الراغب يعني ايش؟ الراغب الذي يريد الشيء، يعني الطامع في الشيء. فأنت ما تطمع في الجنة فعليك تزهد في الدنيا، تطمع بالدنيا وبدك الجنة بلا كلام فاضي. نعم. Orang yang zuhud di mata Allah Subhanahu wa taala, orang yang zuhud ya daripada dunia itu lebih baik daripada orang yang mengejar dunia ini atau orang yang raghib, orang yang menginginkan dunia ini. طيب اسمع هذا المفهوم. التعطيل أن تخلع الحلي لتعطل وشوشة الشيطان وطمع الدنيا، والجيد أن تخلعها من عنقك وتسلمها إلى ربك، وهي كناية عن تخلي السالك عن زخرف الدنيا وما فيها كي يحفظ نفسه من مزلاتها وسقطاتها. فهم؟ لذلك إن الزاهد الصادق يزهد مع ذلك في نعيم الآخرة، لأنه لا يريد إلا ربه ولا يطمع في نعيم الآخرة، يطمع برضا ربه. هذا المقصود. نعم. Dan maksud daripada jumlah ini ya adalah tatil itu adalah melepaskan perhiasan-perhiasan ya daripada tubuh atau daripada tubuh ya. Itu adalah sebuah kinayah daripada zuhud ya. Atau kinayah daripada zuhud atau meninggalkan dunia ini. Jadi ibaratnya itu seperti seseorang yang memiliki tapi meninggalkan itu lebih baik daripada seseorang yang memang tidak melakukan, dia afif tetapi masih raghib. Ya, dia punya emas, dua-dua punya emas, satu meninggalkan, satu memang emasnya milik dia tak mencuri, dia tak apa tapi dia pakai terus. Itu lebih yang pertama itu lebih baik daripada yang kedua. القناعة من الله طاعة ولا حرمان؟ سؤال لكم. نعم. Sifat. نعم. اسمع الكلام. القناعة من الله حرمان ولا عطاء؟ عين العطاء. إياك أن تقنع بكرم الله فاطمع
من زهد في كرم الكريم أهبل ولا يفهم. فالقناعة من الله حرمان، فلا تطمع في الآخرة، إنما اطمع بصاحب الآخرة، لأن الجنات شهوات مثل النار شهوات خوف، فيجيك شهوات طمع. فين صار ربك؟ ضايع عن ربك أنت. لو تقول عن نفسك عبد الله، أي عبودية لله ومشغول بجنته وبناره؟ هذا يكون من أهل الطاعات، عم نحكي، مش عم نحكي من أهل الغفلات. فإن كنت من أهل الغفلات مصيبة، وكنت مشغول عن الله مصيبة ثانية. فافهم. نعم. Di sini Syaina bertanya, qanaah terhadap akhirat itu adalah pemberian atau qanaah apa merasa cukup dengan pemberian akhirat itu, apakah itu pemberian dari Allah atau sebuah larangan dari Allah? Ya. Kita jawab bahwasanya itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Syekh Yusuf jawab dengan mengatakan salah. Karena qanaah terhadap akhirat itu pun masih salah. Ya, jangan pernah berhenti meminta dari sang pemberi. Ya, karena sesungguhnya pemberian yang paling mahal itu adalah dirinya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan pernah merasa cukup hanya dengan akhirat, ya. Ini adalah omongan kepada orang ahli taat. Ya, karena ada juga ahli maksiat yang masih memilih dunia daripada akhirat. امرأة علمتنا الطمع بالله. اسمعوا يا رجال، يا رجال، بتقول نحن رجال، نحن رجال. اسمعوا، المرأة رابعة العدوية علمتنا مفهوم المحبة بالصدق. قال: فلا تطمع في الآخرة لأنها شهوات كما أن الدنيا فيها شهوات. الجنة شهوة ولا لا؟ شهوة طلب ونعيم، والخوف من النار شهوة خوف من عذاب. طيب، وإن كانت ممدوحة وطيبة من الله عز وجل ووعدنا بها، لكن لا تنشغل بها عن صاحبها، فتكون غافل عن معنى العبادة لله عز وجل. طيب، وهي طيبة، وعليك أيها المريد ألا تطمع إلا بالله عز وجل، ودع كل ما سوى الله دنيا وأخرى، فأنت عبد لله لا عبد لدنيا ولا عبد لأخرى. فافهم. لذلك قالت رابعة العدوية: ليس لي في الجنان حظ، ما بدي الجنة، أنا لا أبتغي بحبي بديلا، أنا لا أبتلي بمحبوبي بديل، الله فقط، بعد ذلك يضعني حيث يشاء. فافهم. فهل عقل؟ تفضل. Dan seorang perempuan yang bernama Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah, yang dimana dia seorang perempuan yang mengajarkan ribuan daripada laki-laki. Di dalam syairnya beliau mengatakan, saya tidak menginginkan surga, bahkan saya tidak menginginkan selain kekasihku, atau saya tidak menginginkan hal lain selain kekasihku, pengganti dari kekasihku. انتبه، الدنيا تنوير، الدنيا كالحية، منظرها يزين ناعم جميل، ومسها لين لطيف، لا في شوك ولا في أذى، ولكن باطنها قبيح وسمها دفين. من أصابه سم الحية كان الموت رديفه. فهل فهمت يا فطين ويا زكي؟ نعم. Tanwir yang ketujuh, dunia itu adalah seperti ular yang dimana dia penampilannya berwarna dan penampilannya berwarna, memiliki warna yang indah, dan bahkan kulitnya sangat-sangat lembut, ya, tetapi dalamnya itu sesuatu yang sangat buruk, ya, dan barang siapa yang menyentuhnya dia akan terkenai racun. Begitu juga dengan dunia, yang dimana orang kalau sudah tenggelam di dalamnya akan melihat keburukannya, dan bahkan orang yang terkena racunnya dia adalah orang yang akan pasti mati.
اسمع البيان النبوي الآن لك. إذا بتحب النبي اسمعوا النبي شو بيقول. الدنيا حلوة، الدنيا حلو. لم يقل قبيحة، خضرة جميلة، وإن الله مستخلفكم فيها، تارك لكم الدنيا تعيشون فيها، ولكن لماذا؟ فينظر ماذا تعملون. ترككم مش مشان سواد عيونكم والتنعم، امتحان لما قلته في الأزل. بلى أنت، فإن شغلتم في الدنيا كذابين على ما ادعيتموه، والكذاب ماذا مصيره؟ القبول ولا الرفض والطرد؟ فاتقوا الدنيا، انتبهوا من الدنيا، حية ناعمة جميلة. واتقوا النساء، ستغضب النساء، وأنا أقول لكم واتقوا الرجال، فهم لعنة أكثر من النساء في الفتن. فافهم. فإذا والفتنة هنا امتحان لنرى صدق الطلب من أنانية الطلب. فافهم. نعم. Dan bahkan Rasulullah SAW mengatakan bahwasanya dunia itu ya indah. Dunia itu adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang indah, dan Allah Subhanahu wa taala sengaja memberikan kepada kita dunia fayanzuru agar Allah Subhanahu wa taala melihat apa yang kita akan lakukan dengan dunia yang indah ini, ya, di mana kita sudah berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kita adalah hambanya di dalam alamul azal, ya. Dan lanjut perkataan Rasulullah SAW mengatakan fattaqud dunya, maka ya jauhilah atau bertakwalah di dalam dunia ini. Dan ما معنى كلمة اتق الدنيا فاتق الدنيا؟ ما معناها؟ يعني خاف منها، ابتعد عنها، ما تتعلق فيها، بتأذيك وأنت لا تدري. الاتقاء هو الدفع الشر. نعم. Maka dan takut di sini adalah arti takutilah atau jauhilah dunia ini. Ya, dan ولذلك هنا جئنا للنساء ولكن سنأتي للرجال، لا تخافوا. بلاء. نعم. ترجم. Dan Rasulullah SAW melanjutkan dan mengatakan fattaqu wattaqun nisa, ya قول تكلم. Wattaqun nisa atau jauhilah atau ya takutilah perempuan. Dan Syekhna di sini menambahkan juga wattaqur rijal, dan jauhilah dan takutilah laki-laki, karena laki-laki jauh memiliki fitnah-fitnah yang lebih banyak. ما معنى هذه الآية الآن؟ إيش نتكلم بقى بالشريعة. واتقوا النساء، لماذا ربط الدنيا بالخوف من الدنيا؟ فاتقاء الدنيا واتقاء النساء، وهذا لفظ عام وليس خاص، ليس بنوع معين. ها؟ ما هو التقوى؟ دفع الشر واتباع الخير، وهذا يحصل للرجل والمرأة على الإطلاق. كم من رجل شيطان أدمئة امرأة وبيضحك على النساء، أقتل النساء. واضح؟ ما بيطلع النساء شعره بدهاء بعض الرجال. لذلك لا نقف عند الألفاظ القرآنية ونلعب فيها ونتغنى فيها، لا، ما صحيح الكلام. الفتنة فتنة في الرجل والمرأة. كم من مرأة صالحة وكم من مرأة فاتنة، وكم من رجل فاتن وكم من امرأة صالحة. فاطمة بنت النبي وعائشة وخديجة عاشت معنا معه، فهذه نماذج. فكيف نقول نساء؟ فلفظ العام هنا لفظ تحذير وليس لفظ إهانة لجنس المرأة. فافهم. Dan di sini Syekhna mengatakan ya dari segi menggunakan kacamata syariah, ittaqun nisa di sini adalah lafaz yang umum, bukan sesuatu yang khas, ya. Karena di dalam ketika kita katakan wattaqun nisa, seakan-akan seluruh nisa menjadi sesuatu yang kita harus jauhkan, sedangkan
sebagian daripada nisa itu adalah zaujatun Nabi dan anaknya Rasul Sayyidah Fatimah dan lain sebagainya, maka tidak mungkin ini adalah lafaz yang khas. وهنا عندما أطلق لفظ النساء ليس الشمول على الكل، Nah, هنا يريد البعض، كما هناك لما نقول الرجل ليس الرجال كل الرجال، يريد البعض. يجب أن لا نحرف كلام النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. dan ya, tetapi sebenarnya perintah di sini adalah menjauhi siapapun yang membawa fitnah kepada kita, mau itu seorang laki-laki atau seorang perempuan. Karena seberapa banyak perempuan-perempuan yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan begitu juga banyak perempuan yang tidak baik yang kita harus jauhkan. Dan begitu juga dengan seorang laki-laki, ada juga laki-laki yang memang seperti setan. Tetapi ada juga laki-laki yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. فهل اعتبرت أيها الإنسان وقال عليه الصلاة والسلام اسمع الدنيا لم يقل الدنيا جميلة، قال الدنيا ملعونة لأنها فتنة. الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا استثناء ذكر الله وما والاه من فعل الخير وعالم أو متعلم. هذه هي دنياك أيها المسلم، وما عدا ذلك امتحان وابتلاء. نعم. Dan bahkan hadis lain yang dimana Rasulullah mengatakan bahwasanya dunia ini adalah sesuatu yang dilaknat, ya. Dan apapun yang diisi, apapun dunia ini dan apapun di dalamnya, apapun yang di dalam dunia ini adalah sesuatu yang dilaknati, ya, kecuali zikir kepada Allah Subhanahu wa taala atau ingat kepada Allah Subhanahu wa taala wa mawalahu, dan apapun yang serupanya, dan juga seorang alim atau seorang yang muta'allim yang sedang belajar. هكذا الدنيا ومثلها الشيخ كالحية منظرها جميل ومسها ناعم ولكنها مؤذي، داخلها وباطنها قبيح ومؤذي، يحمل السم المهلك والعذاب المميت وقليل هم المعتبرون. Begitulah dunia. نقف هنا والحمد لله. يا تفضل. Begitulah dunia yang dimana luarnya indah tetapi sebenarnya dalamnya adalah sesuatu yang buruk, dan bahkan dalamnya itu adalah sesuatu yang beracun. Ya, celakalah orang yang masuk ke dalamnya, dia akan kena racun sehingga dia mati. نعم والحمد لله رب العالمين. في أي سؤال؟ في سؤال؟ فاتحة.